Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Общество палатин пайташӗпе, ҫӗршывӑн шалти политикин тӗпчевпе пуҫару институчӗн ертӳҫипе Вероника Крашенинниковӑпа тӗл пулчӗ. Паллӑ политолог республикӑна «Пӗртан калаҫу» федераци программин ӗҫ-хӗлне хутшӑнма килнӗ. Программӑпа килӗшӳллӗн студентсемпе тӗлпулусем иртеҫҫӗ, тӗрлӗ темӑпа калаҫусем йӗркелеҫҫӗ. Шалти политикӑн тӗпчевпе пуҫару институчӗн ертӳҫи Вероника Крашенинникова каланӑ тӑрӑх, тӗлпулура Чӑваш Енри ҫамрӑксем ҫивӗч ыйтусем ҫӗкленӗ. Вӗсен шухӑш-кӑмӑлӗнче мал ӗмӗтлӗх аван туйӑнать. Эппин, вӗсемпе педагогсем тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кӑмӑл-сипет тӗлӗшӗнчен воспитани парассинче халӑх йӑла-йӗрки те пысӑк пӗлтерӗшлине каларӗ. Кунашкал проектсем ӗҫлени вара яшсемпе хӗрсен тавракурӑмне анлӑлатать, пуплев культурине те ӳстерет терӗ.